Pag nanalo ka kay Santi, gabi na, alas 6 sa'yo to. Jeeply. Uy! Pag manalo ka, Santi, 1 to 5, 1 to 3 lang, 1 to 3. Oh, go, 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 go. Miss. Sige, sa'yo na dalawa, Santi, pag tinalo ka. Eh, wala sa sapatos. So, game. Mamaya, upuan mo na ron. Sige. Oh, siya raw mag-shoot. Tama naman. 1 to 3 lang ha, 1 to 3 ha. Ooh! Both sides ha, go, 1 to 3 ha. Premyo ha, Jeeply shoes. Wala. Labas, oy, labas. Not counted dyan, labas. Up to 3 lang. Depensa mo, Sans. Oh, bola mo. Man, ano mo, kiss defense mo, go. Yeah, kiss defense mo, bilis, man. Kaya kausapin mo yung bola. Ayun, kinausap yung bola. Wow! Nice party. Uy, good under, upper under. Wala. Patay. Uy, wala. Tira par. Oh! Hindi, walang traveling yan. Wala. Bola na isa. Pag nanalo ka, sapatos ulit. O yun, hinalikan, no? Hinalikan yung sapatos. Depensa ka, go. Magdepensa ka. Ano score? Uy! Wala pa rin naman. Ano score? Ano score? 1-0. Up to 3 lang. Para sa kaninang ginagawa mo, trash talkin mo yan. Oh. Oh, Santi yun. Trash talkin mo para mainis. Bigay mo sa akin sapatos ko. Dante mo kasi. Kausapin mo. Uy! Patay! Uy! You're not Kobe raw. Last na Santi, 2-0. Uy, oh, tinuktok. Oh. Sayang sapatos, oh. Uy! Trash talkin mo. Oh. Uy, good. Dive! Last ka na, last. Bilis, last. Uy, oh, wow! Wala. Go, par. Oh, bola ni par. Okay, par, 2-0. Good. Wala. Depensa ka kasi, go. Depensa mo. Patay. Bang! Ayun, oh. Uy! Tinapakan ka, par. Uy, sayang, oh. Ngayon na lang kasi to. O, paano to? Sayang to. Papalit ko na lang. Magpalit ako. Hindi pwede, talo ka. Nalikan pa na. Ako na dati. Good job, Santi boy. Galing.